Moncho Murigaria on Ndizi TV na kware mirivene asentunda yende entunda ya gatatu imeyo moroverio wensakia ase buna botambi toko kumanyinga asentunde je niko toko batoko sanga nabageni au anemono baba batomanyia amangana arengete obocheno na boigo enchira omonto abwenrete komenya ase litukulia lero litukulia Jumaine lituko lichitariki emerongo ebere nigo twabere toko twara egesia kenene anemono tubwate abageni ko omogeni omonene koruase kiombe kyana kale na boigo omumanyi bwamangana enchira ky'abantu barabe bako bagwetiga namangana yenaro ya mariogo yogo tindi ase na bokanda bosangana itu wetera somtando ito Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube na wotu watu wetera Ndizi TV News na wetera namba ito 0792192384 na bosangana intwe edine togo sangana intwe na boigo na wotu mama boli yago na boigo ekerengere kiao igoro yengana tora togo sanga emambi yabono bwakire buya karibu sana Dominic karibu Madam Esther karibu sana ime Ndizi TV Yes, tuabe tukubali ni bene asumuru bili bwensakia station Ndizi TV tuchakire asore Dominic tutumanyango elitiranga kyokorokwa naende ngayo korobo koreri bwao mwancho murigerio Ndizi TV bwakire buya asama yetangoro kwa Bosire Dominic in the director ya Salmo Rehabilitation Center. Na gokire sana oswama iga asinge yo gosanga in the addiction counseling and the counseling psychologist. Samana ya counseling. All right, madam ono ense mone yao tumanya ningo abange na babiri bakumbule mabuli amange Esther. Who is Esther? Ambia mono aso utwari kanirega se Ndizi TV turno mo common usange birengereri bya rero samari tankuru kwesta munyangi Okenye ngo korane ikiombe kya Nacada ekikere ikiombe yeserekari kibikira nene asinye yokurwania gusikuraria obobe bwa marwa n'ebitindo gontenete sema ya Nyanza na manager we region. All right, yeah, mbio mono so twariganirera ende tusange birengerere tuchakira sorry madam ewiki nkitoko batoko chengera ewiki togo chengera prevention yani gutanga gutanga gutumeka amarioga ya yogotindia na marwa ntoma edengo gutanga ukorubiya kurwari ekera tokunywe ebitindo ebigo interfere no mubere ebigo interfere na afya y'omuntu na nyasaye tatutongete igo kerigento nkebwenete kubwa utware ekerengo lakini ebintu mbere tokulia semebere yasarie mebere igo ewiki etoko tubegete birengereri bintu byonse binganga kitora kore tutange abantu bakunywa birego ebitindu ebyo mono asamarwa nyasore kwirende tumbato na binde byonse biri bikonywe byasari umubere na tari ekinyoka no na mariogo okogurunya bitari na arasari umubere ibonga kitokora tukwane tarete birengereri yamo inde tutange nga onye kwairu panado kwenye kabiriri tuko gusega taturi tuko ngakiura karubwati amachiko y'umunyagitari na talinga ogucha bono kwibekera nga nandi mboro munyagitari aho tabinga kanywe panado ibere mara gatatu asama tukatana to itani na ndo itani ya gutararo umunyagitari lakini tuetore nga kwairu panado
kwanyuma tukatano nandi kwa ngambu ya chienge koira kwagenderera kwementera utararwo munyagitari gusingo komentera renge gusingo gucenjeria renge evyonsi nebigo gusaria umubiri ekiegera munyagitari ekera gotebeti matukatano na rochenga nkia aho bateberi boigo igo etore kubeke birengereriamo ne team yo ye wiki yere our families our schools our workplaces our community a sustainable future for humanity gutta the kwebe ka twins piamo onde bwensi ya sabita ebe kamar be ke kerengereringa nkitura akore tutange binte ambie mono kigima bono tenkia sense mo ya Dominic obira kwanira igoro ya mariogo nga epana dona beko be lyogo na bego tume kubobe totebyango inkieke korokwa inkieke elyogo na inde inkieke obotumeki obobe bwa mariogo bose asumone kinyumuliro drug abuse akero whatever drug abuse madam one chikira whatever tebe kwa yuna serio wa nyagitari ilikuwa tumekotari keino munyagitari ilikuwa litumekire bobe ariko basabato mendelio yake kwa litumekire bobe lakini gogo chase ensemo yoko yo ya marioga yande unachini kuberia maru uche nyasore na marioga ande una emira kote batori na ogutume koko bengoria nga nkoriore paka gwikereke wango bono amarioga ya nganara kumachiko control that na you are now control na marioga ya ase go in other words utara atumeka there is that feeling konyora ka feeling ngeto konyora lilikuwa nyure bono amarioga ya igira so utaketaga feeling kali kwa manyago kwa manyako ibubia ono nakiti togo tabanga nakitogo kora totanga ase chumeye engima ase gasi na bona Ndizi TV banye muntu ndekaro cyakire gutema gutumeka batinda tabanga naro in other words totebe gose ni school abana bali nakitogo kora bamanye obo bwegenteke gose totebe na job banye turachaka gutumeka egere tuchi gotema na ande gutumeka anene ayanaro tukuliringa wacha wa ngakitokora utanga tochaka gora tochaka kulia ebintebi birasali mo ngicha sense mo ya madam ewiki mwate banganigo moko bomugo segeta bantu njira barabagwe tanga kurwase amariogo mero berike mubegete ase wiki eye linda kwene kinga ngose mi abantu ase njira yogwetanga korengana ne kerengo ki wiki ye ikwewe twatebanga our families our schools our workplaces our community yani kero monta sale na bago changira muna bono iga Ndizi TV ndo chengo changerere asengenjo ya toire ribageri gusange birengereri ebi na bande naye ali esikuare onye koroche nga noroche gento gekoenda bobe ukwane royo gokora bobe igo gwachange abarende mirobeli nelinga era mbali kwirende country ngima nebigete birengereri byayeyo amatuka tuansire pre-events byaitire ebinge in regions amatuka tatu ayawe chukolera that is 22nd na 23rd ntutware umukutano munene ali Bomas aho se birengerera biko bekwamu abandi bashaire story cyabo buna barwaniriye ibinyuwe bi abandi barwanire paka batigire abandi batemiru lakini
bakirwanirira paka mbaso ami bonsi ngo share bari stories bachiabo echichigo cha ku okole kwerende kubekwamo na chibe shared anene ndutwara abageni b'isikororo bakuru keynote address ntugwata abantu kurwa United Nations Office of Drugs and Control ntugwata kurwa Ministry of Interior n'abageni bandi abandi igo okobeka ebirengereri by'itamo aliyasole tote bangangwa bungere tukoenda Nairobi buna ntunto ryo chakwenda Nairobi ntokwenda Nairobi twenspi inde tutige nyumba yaitu gikoina inde tigatura gaigasto asetole igo bono kende gionsi kyo gukora will contribute to prevention kirio gukora kirikia onye umuchifu ule asali amaruali aitera okonye onye umwalimu urasole ale onyora umwana gakora bobe umurongeye ikinege tambukere kiyakorere onye umwibuli yorore umwana oyo ngusinyari umurangire baikaransiramo omotebye njere teringiye nererengiya igokorire prevention igono na wikere towards those good deeds prevention Tianche as Mr. Dominic as otebanga ni okora amo na Salmo Rehabilitation Center naende asinge njekerenga ke wiki ye no gutanga gutanga abantu gutwale naro as amariogo atanje njira kiye una Salmo Rehabilitation Center mwabeire mokokonya abange babete bagutwara enareye yamarua atanjeri biyamona siri bori ligia asinge ncho echumeyere ya prevention taita kotabanga erigo prevent mbali bali tuwa konyire batikira mangana ya maru ngo batumeka tuwa batumikire bono iga asinge ncho yoko kwana anene na abanafunzi otabe gose ni chiskuru bono lit korea chimobiri tuwalinga na abanafunzi. You are given 10 minutes each. Take ejikomi okwane tena bana be school ya Kisii and actually the primary was secondary Kenya Kisii High School ekero mwabatebi abana bamwaba those facts and abarorire bali baetire those challenges bakwanire the experience babayire nonijide kachiri bakwana umwana oyo ngucyare komanyanga anene nko nyuze nenya sole ngucire kongira to this extent one kwa mumekiro very aware inkikeri because into prevention yeye the only way of prevention yeito it is actually not only these days of course there is treatment continuous prevention nelinga we are making people to be aware na ebintu bingokora biriki ngosalibire umubiro ito na ubigo tosariria kagorigito guchimuntu anena abasai bono anene sa moto focus ya sabanta babake miake ya 45 kati ya 55 gocha mono na okonyora the focus yere mono gakogera mono nere percentage yenene kokwa batebiri bamanyire eko baraisi bono no mwibo ya nyuma nyiro wowe kwegenda konya ni kanisa egera gutiga amangana yugutinda na konywa ebinyo birasa by'umubiri igo that is what we are doing apart from rehabilitate abantu batiga maru nenya sole because nande ko ba when maybe go bakora uze detox n'ibintu binde ba come into the state yo correct
therapies konyora dore chinga tunande twakwana ne family na abaiburi aba so that abaiburi aba bamanyanga ngakiba kwenda gukwana na abana aba babo ali asebale chinga so that abana aba mbaira na ase binyuwa biria osoyo utagete gochake to kengo muiburi omanyire bwango tachikoirana ase ensame yoko. All right. Avon tigangicha madam intubunensi ya Kenya ngaito ikeire asese gyokurwania amarwa atanje nabo obotumikibwa amarwa senchera etari ndonge in terms of as numbers. Asokurwania ntwagire kiranya yake ikiera tusakuriria survey twakora in 2022 ntubwata abantu babaire affected national preference asa abantu bakunywa amarwa igera at 11.8 it translated into 3,199,119 people. Abunkonyu baramarwa na okonyu kwabo nkoli okonyu koronge nkole okonyu kwabeire nga abawire. Okay. Babwene tabono goeterase Salmo. Yani bakonyo baitanya. Babeira addicted. Chimilioni sato. Banalire. Ase etumbato. Igotore 8.5. Na batumire bautumie kurinde tumbato bobe. Translated into 2,305,929. As emera, the percentage here 3.6, translated into figures 900,064. 737. Asenya sole yere 1.9. 1.9 it translated into 500,018 807. Abana abantu bari affected no kunyunya sole abandi babere kibalimo. Prescription drugs ichibono chire on the rise, your abuse is 0.2, which is 60,407. Bali bakuchanganya bakunywa sole, banywa marua, banywa tumbato, banywa na bintu binde igere 6.5. Translated into 1,766,583. Na waliba kunywa banyura at least ba testiri one drug in their lifetime. Igo bale 17.5%. 17.5%. National average, it translated into 4,733,152. Auna, it is just that age population between 15 and 65. As abantu were affected. Then a category nere eyere ekegolikia miaka 15 na 24. Asa marwa ababeire affected igobale
5.2. That is 300,000, 67 and 608. Ase Tumbato 3.2, 230,130. Ase Emera gere 3.6%. That is the population affected, 259,954. Enyasole igawon not bwato michando 2.7, which is 193,430. Tusakuligere linyasole rogorogalia igere ngenga 518,807. Ono gaige tubwate nginyasole asa abana babakaba ebine bigoli bire school na university ibogo bale 193,430. That is a really great population. Now the national average you compare neye national average is 1.9. Lakini ya seke golieke we got water 2.7. Which means ngeke golieke na kikere most affected, almost 3%. Kikere most affected. Na aiga no tu cha tuiruka. Ito kuiruka senge nchonga. Onye kegolieke kere tegemeo ya ito ya mambi. Kia soire nya sore monoiga. Ntutuara bakoli gasi. Ntutuara bantu auja kuripress job gaiga kere job gakolire gasi. Abu na mabuli twandate kwebuli kegima. Na trono tubwaterete the National Prevention Week. We share this and tuetaburire kurwase toraire. Tumanyanga we really need to work. Nacada nyana yoka talierera nyara. Igotwarenga abantu mubaromo ne wabantu babiri bagos wesana myasa maliogo yogotindia. Yeah. Na nkuri nanda sore madam kana cha sensemo ya Dominic. Ase orogongo rwa Gusii ngaitore ase emubaru wabantu utumeka mabata ya yogotinda. Of course, by region asumu baroyote statistics te uri, lakini kero kuligere limono asoro wangorwa Gusii bigori biritoko nyora into the area wisego kora statistics. Na abantu bari between 18 19 years to around 45 years. Abana bw'abantu abange bayichire ase rehabilitation. More especially asoro wangorwa Gusii. Sababu ene nukuligereria kogera okoria raisinga a society tuikeira ase ebuate gose family tobuate aita dysfunctional families family chibuata baiboli lakini baiboli yaba batabuati babuate some weaknesses ya so okorera family chiabo. So you realize we are having abantu bari that age abana bwaba basai madam wate banga we are worried ngayi ekegolieke kegeke yakoreki geguchi ekekogera oise kuligere limono bono igana ndege nduke kare go take shape in orogongo rwa Gusii na mangana ekubere nenya sore ijo amaru enaro aro still amaru ngote amaru nari dete lakini bibibele byangeire kororekana bigo koreki andi gukuligere no na ase abantu bagocheria obeke ase abantu bari bagocha bonsi ose nabasae yuri realize omusawo nyotumikire enyasole ekubere nero epo spirit nero kore gento kieke okore igo ase percentage ya abantu batumikira at least multiple drugs onyoranga abasana bano bakorteki na ubara bange ase enseme you know the time for example to around out of 10 clients you was bari yobuate na rehabilitation you realize nga asaba 10 babere na boko nyora bagotumika ose na maruo lakini abando bakonyoranga agotumika enyasore nande gotumika aramaru
gose gotumikare sigara na maru. So that tells you na ono kongorua Gusii we are not heading in the right direction. Asa mangana yo amangana yo kunywa maru. Na ekero kuligere mono akare go affect ya bantu bari to school. No when you try to look on your abana okonyora na bari a university either second year or so the first year ta gukora the second semester o irananga wacha kwanyora nga gusino umwana ukorete form 4 na baite lakini still is addicted to these things. Bueno abandi koma konyora nga they have gone to a level batwalere G disorders chi koletwa na mangana yo kunywa amaru. All right. Mwancho mureli on Ndizi TV nabo ngotenga nabo kandi kusangana tuwetera se umtandao oito Facebook Ndizi TV News Digital sensemo ya YouTube na watu wetera Ndizi TV News na wetera somtandao www.ndizitv.net nabo igona botoma a message ya nabo igoli yao wetera namba ya 0792192384 obo kusangana imtu ekerengere likyao nyoranga niko tubwate abagani se studio abagani wacho tumanya amange anana mono igore chinchera chugwetanga ne naro yamarua naboigo namaryogo yogo tinde naboigo chinchera orabo wekonya elinde to tumeka amarua asenchera abose to tumeka amaryogo asenchera etari endonge asetwenda tukosanga na Dominic Bosire oyoro director o Salmo Rehabilitation Center naboigo ntole nege siakenene kiagantu wate regional manager kurwa sekiombe igekurwa Mariogo na boigo ebinywegwa asenchera ebiribitanchiri na boigo na gosegeto botumeki obiya wa Mariogo ase amalieta Esther Okenye sendo chansemo ya Facebook akorokwa engera yeli tongo Jared Ourotenga Rose Micheno exactly CZ arasebo igondo chenga watching and listening kurwa asebo basi nyamaruma na Keri Esther Rose Michemo Rose Joshua Onsongo na Fred Nyandieka Musima na boigo Alfredson bin Kifaru na Dominic Untomini boigondo che Walter Rioba whatever tuned in from Embakasi Nairobi Klaus Nyakeza tema watching live na boigo Dennis Mogoy whatever watching live from Naivasha Karagita asewe gondoche ensemo ya Dolphin Mora good morning it's another beautiful sunrise our Lord has allowed us to see this day wish my children parents and friends and all fans of Ndizi TV and my enemies to have a fantastic day boy gondoche oyondo kurukunga Calvin Nyaberi kurwa kiagware niko ndani kama kawa boigo ntaramwe Vinley Momanyi kurwa nyama ya Salams Club niko ndani na boigo Teresa tueke mundu atebanga good morning job and all customer tuned in na boigo ndochi embusuro engia kurwa bonchari bumwancha niko ndani na Honorable Evans Gachabo na Sunday Lady abana Sweet Boy omwana omokorobi na Smart Boy kurwa Salams Club niko ndani ya studio mwanjo muri Ndizi TV ntu abatokora ase wiki yaeta ase amatanga bagako basensemo ya Kirinyaga abantu wetani 15 they were around 17 barete bakwenda mbanda takomenda tina manyanga mubaro na boranyo nkonde takomenda kya na abandi baito kunyoma rwatanjiri asorocho omujega buko bani ulinge webirero kegima amagomba abantu bakorera kegima sengenjo babete bagusiria angekenyole kegima okonyole nkeyemo omuntu abantu osemba tatobasire kurwa senkeyemo lakini ende engane abete kuichani astoroche serikali kurwekuro entindi igoro yenganeye igoro yamarwa tanjiri mutwaroche obobe abete akora sensemo ya Kirinyaga tiango toraigwa ninkyo mokonyo umuraigwense rigadika chakwa abete oteba asa matanga ayo arenge asensemo ya Kirinyaga ye ase amatanga yoko baeni abali abete bakusiria magimabo ase okonywa amarwa atanjira bigali yanchama tuchesera ngekilipe kukyari gadika chakwa torenga inkie kabere oteba ase ensemo ya Kirinyaga. Sisi as a national government, we are going to do our part. I agree entirely with the statement by Governor and the leaders here. There is no way a chief,
an assistant county commissioner, a deputy county commissioner or county commissioner can run a bar anywhere in the country. There is no way a police officer can run a bar. That is clear conflict of interest, and it is not possible. So mimi nataka kutangaza on behalf of the president and the government ikiwa hapa, wewe kama ni police officer uko na bar, uamue uache kazi uendelee na bar, ama uache bar uendelee na kazi. Period. And I want to ask our members of the National Assembly and the MCAs, please submit to my office all bars that are ran by our officers and their names, so that immediately we take action. Na tuanzie hapa Kirinyaga. Hiyo ikifika Monday unipatie majina. Officer fulani ako na baa hii, huyu ako na baa hii. Waitwe. Yeah. Regional Commissioner is here. Regional Police Commander, you are here. Your officers are not going to run bars in this region. They must do their work. Ama waliletwa hapa kuendesha bar? Kuna mtu aliletwa hapa kuendesha bar? Mtu kama anataka kufungua bar, awache kazi akafungue bar kwao. Lakini we cannot allow that. And that will apply for the entire country. Because there is no way they can enforce the law when they are floating the law. Ni kama siku nyingine polisi walikuwa wamenunua matatu. Ikakuwa sasa gari ya polisi hata kama imebeba abiria overload hawezi simamishwa, kana haina miguu hawezi simamishwa. It cannot work. And I don't think it is fair, it is right for officers to engage in business that clearly is conflict of interest. Umurigeria yuno mukonyo muraigwense Rigathi Gachagua ase amatanga yu abeta kobense ya Kirinyaga ase abeta kugikeria igati y'abanyanyimbo n'abayigo aba chief anene mono n'abantu barase bitago b'uburendi ane mono obogwate kiba ase igo mwabere mokora amangana abeta Kirinyaga oroche asense itwekire bono iga turi asekerenga yose yo kwanira igore amariyo bayo gutindia mbube kyo bokoleto na amariyo yo gutindia ditangane ntara iraniri gago tigani nchengire dibageri kurwe ngora yane which is a family ya chi family chirichia siretia bancho baba na actually my colleague in Central, Moe Pole, singing to Bosire, Avanta Mangi Monoiva, a singing to Yamarua, na Kubua Mononga, Marua you, Konyora Water, Nanda Kairana Wuchia, Konyora a market yet. So we are really sorry for that. Tikabanyore ngora nyasa abagate bagenderera tokurugawo eki yakorekanete Kirinyaga especially nga amarua yoguita amarua tari ratified ekinkeri kegeni ase Kenya na ndekirigi woichane abantu banchire bisomoni mono kubwa obugima bw'abantu amarua narara mabe ali gati yaito na nakio tutwarire terichiko dia alcoholic drinks control licensing yerure uchia Asechi county government njabete devolved in 2013 wono ekito tokumia nkeringa anene na Gusii Gusii tuwata marua mange sana ale chinka targo chichiba
chinka. Tubwata a lot of traditional drinks. Asa marua iyo tinkora gekiara gochia somo chief gosa somo sub chief gosekurende. Ikiegera na very involved in the raids. Narori chigasi aba chief bagokora. Nabo turatwaro yo mo babiri batari okore gasi iyo. Lakini bune bwenerete lakini gasi ine nkongu nandi gasi iyo inkoiranĩria abana inchi ng'ainu mwikabanye nase ekenyoro kienu muratebe ng'a ntutaete marua aya nandarwororo lakini mutigere echifu yoka ng'a nere gokora egasi iyo ntukonyara igo bono tiga tubwaterane twensipi ayo monye no go complaining ng'a maru naichiraiga inki gwakorire ngitambukiro kikwairire in order amarua iyo arugao mbobe sana toganya ng'abantu bakwe tumangwanza goteba ng'a amarua tunyare maene pia amarua tunyarire Gusii yeah onye tuli affected nura affected yani onye marua yatarakorie onye tubwati omwanchuo wie family irange kabisa konywa marua paka aitania kerengo nubwato moiri usinubwato musani igo gente kyo onye kubwato omuntu ole buno igo ayo monyene nkitambukiro kikwairire buno ayo monyene ura affected kubwatirana n'aba obisabu be serikali bakoreki basiria maru kurwe kenyoreki imbuye tubwatirane kubwa gotebanga uri sokere kuragaiga ibicara bitatu ngubiragete nae igo a partner utara play yeah I need collective responsibility etimu ya rero irenga our community kero muntu andonsi story obe school obe enka obe aso kolegasi oba andonsi ubwenerete kuligereringa nkiekebe kiralia turakonyane tuchamo tutange kubwa kororekere biachire biatosambire bono nali tugochakoro tugochakoreisi Kingoska gochase enseme Dominic aikwara umeranire n'abantu abange babere bagotware naro yamariogo yogotindia mbobe kyogo gocha ekaro muntu atwarire enareji gwetanye kerengo obe litangani ntete goteba na inche pora sichi family echu akina ndengina ntebe nga anene ebintu bikoba ebibe ase ekaro muntu atwarire naro one ngotwarore a family etawatie direction in other words broken families abantu gochinyora kuba onyo mugaka gakunyo gochare nyumba gokorare ngo urukania no nabana no mo that means in that family we are going to miss omorembo yotakire kobase family ego e family te kunyara akora gento hieke ko kogenderera eke what ego we are going to have a broken family I've seen where no ena mangana ye ki familia na bumunta kuikemia kata kire kutwari family akora gento hieke wanga konyo abange batebanga banyomira maru bono nyomira maru gekogera mu subati omonene pia bwate na maru usenya sore ngochangiere ise gutokose n'abasubati bari babwate oburito onyonyure nkonyoraro omwana obwate disorder boso bwate obarema gete because bogocha gwetera soko nyomaru egento kendo kwenda kumanya umusubati okunywenya sore nande toke kole monito
oise kucheck ya bya kero koro tukibona weime manyinga takuburukana nayo mu subati no mwana lakini asenya solero ngo penetrate through the umbilical cord ya so abakase ndu geke aso mwana so mwana uyo naena bakonyora beire affected because of that. That is true research. And this is something in our research ya korwa aseke ombegete ki America kripugetaila. I was really shocked dinga enya sore still ya saba science bali bakorero gotuki ero aso mwana na ande kero kwanyule na bakoraki eko penetrate bakaso mwana unlike him maruna bata asa lakini you are going to affect development ya gento keke yo mwana egento kende na tige gocha gotwarore chi disorders tobwata abantu bako ikera batwara na gento koraga euphoric recalls na bona kero kwanyure nyesore euphoric recalls yani not euphoric actually tokorokana schizophrenic omuntu yabwate muchando itokoroka imeteke gusinga kindayo beke Gusii ndobuate omuchando nde tokorokanga current hallucinations. You are seeing things which are not what which are not there. Omuntu yongo ikerara atware chi hallucinations akorra abantu bako mu minyongeta gore dento keke atamanya abatayo ege muchando ne nando woja no lyanga omuntu yongo ikerare affect chino ne chioga ne chiaye chimubere okurikira bine mirago sorigere ne nyesore ne Mario gande mune chitumbato kansa chinyinge chigocha in the country take usibona nga kansa chinyinge chia sokiro yenda central kansa chinyinge chia toki sokiro oise kurigere libono totebe buna tumbato kansa chinyinge chia retro because of what ise kurigere na bona ase tumbato igebuate poisonous substance chinyinge imeai as statistics madam ne abakuwa wita abakoreta so mwaka o 2016 ekero baligeretia sige nyasore gebuate 400 poisonous substances chiritomanyete misato oseibe lakini meat kwa manya konyora ngo changire bono ase binyoro chikanza chinyinge chiritokonyo number 2 kwa manya konyora apart from gosalia afya ito ase chioga ne binto binde komekiro muntu you can actually reach a point to the gozenya sore obwate permanent damage enya sore yakero koli kwenyo tata gosenge bafwe ya moiga nkoliero bongo bwabo no bongo tibonga bune live ko regenerate obongo the moment kwa kunwa twakorendo kieke wasari so in other words emichando ne minge korendo na ngendo kieke na mangana yogo tumekiwe enya sore egento kende cry bona igango tebito muntu esengenjo nyuete you are not yourself you are going to even kill esengenjo tomanyeti you are not in your normal senses ngote binga bono toenda tuibe you are not in your normal senses check on the accident the weekend sinyinge chiko check osingusonga check osino Nairobi whatever you realize umuntu was intoxicated by the time wakoragendo kike akolia arego drive ya changi ya will cause more accidents genda say to school and mwanule normal toko yunga tinko manya ngo yuwale nambari wako taka kusamba school you realize in discipline cases toko to ara no university and the schools you realize they come as a result ya geto kike yebite bikonga obo bino bonge tokonyora korwabu nande kwa manya konyora nganonye no ko harm the society ya very harm the development yaba what yaba cut financial ensi utumike binte bitekowenda omuntu utumike binte binoba nankwality wesinga ningangi all this money will be going to a nation tekowenda we are not going. That is what I think. If we prevent, then the nation in America ramatunda yogo tatuara yendo keke. These substances. Okay. Komenta nayo.
Ntonkere Dominic yakwanire iguru ya afya, lakini tikatura kwana iguru ya afya yoro iburu. Amaruga will cause a lot of damage, especially to men. Na omuswati niene onye kare murito akubyara umwana ubwate a defection or a disabled union chogete. So tarigo chaikerani no namagendero ya developmental stages chiabana. Igo nabura nyore nga ebinte bingo nebyo, especially afya y'omugaka guchangiere into the broken family. I know, in other words, performance na se amangana akemubere ngokorere yendo kiki ngoira nerense kwanyoranga the marriage na madam whatever nye numo subati tari guikerania korenga na kunata keirani asenyoba. Madam tiancha sorry tuabe tokoranga monya Mr. Dominic obe otebanga nigo okonyoranga abanta bange bakwenda rehabilitation ninge goliegeke emyaka gete kire myaka gete kokoro kinga ekegori nkire gaiga kiasiririe oboroso bwaye imoyo turabe tukubekera mamocho ase abana aba usiria oboroso buno abwena tekomenya tari muntu yo mura bekerwa mamocho nkubekera mamocho ayananche ne community ekeretu angukina tubwate gento kurukunga amaskani wuchiondo wensi oromanene kukobwa na ukwangi kororo mugaka gete gagweta kurwari ale sana lakini gwatenenire kiegera tako ngesekeranya na o sakoba disciplined no ndebwensi community ira nanka ukolera na ndo comment kiero nditangi gwaka gusa lakini bono iga etubwate individualistic kind of parenting no nyina abana kera bagosire skuru batomunka mwibuli yako imukirira igoroboli kuchikuma ni mwalimu. So I think our parenting has got some misses. I think the society is to blame. Tima etigo senoko genderera o senoko ira na magera. Ekegolikiane nanche. Nima etibia kabisa nga my mother never went to school. Osonyo chete skuru wa chete kupaka klasi yure sisatu. Lakini na manyito buya bu school. Na manyito buya bu mwalimu go discipline. Na supported mwalimu yo in one way or the other. Ende ngacha kurukumonto. Lakini boniga ne etobwate omofurtano. We are not parenting no toba no nyene kinyore no ene estate. We are not parenting from a common goal. We are developing these children into future citizens. We go develop individually. Individually yeye ayenabura alenda abana ba ubuya lakini yawe community yote batabali bana you don't care na bu mwana wawe chakonyoma bose na bu akunyoma gocha bwo igolende wa Kenya. We need to look inward ngayibi asale bio boleli bia toitete ingo cha sensemo Mr. Dominic. So parenting is another problem. Anda terena enga kitua kina ngwogo atwale
tinda kina ni miaka mingi lakini kerongo kina kwa arenge kuira no muibori skuru na kwa gosa because muibori yago ikare na era ngora ko ari nyene iboko it's a country where we are talking about parenting guikerana omwana goko mukwanira we are not disciplining abana at the same time tuaretire culture ngotanga culture itonire tuabwatete unaba Gusii yarenge ngia samagana parenting omwana garengo gwe community ati bono igo mwana obeire ubumondo nkuno omwana ogo onyene school omwalimu amwaka kiboko I think na mwaka torore ngarose no mukiri mbiororekana igano no koboko that is a serious case because ntobwatelo chiko adenda tabenga that communal nini ya to kole twa pori rather cultures chiodo ise poligeria se chiria broken families marriage yenga contract na into to mayete nga marriage ko kwanyo omwa bana na bali bakari na nyumuga lende tuliga tango mwaka ko monginoro that time mwaka na bale wa ko monginoro era kini umongina no akorteki no mete korosi egesako nowadays because yamangana maru tiga check no ene kwanyura maru na ande kusi kwa kwanire kende getamo koko mogokya immediately wasokera and that is why because here these disorders chirororo chikore tunamangana yokunywa maruaya we are having more families chire broken to the single mothers to tuara single maybe fathers omo mamu mwago mwana igachie takagenda gose gukutaka gwako umwana no enyumba ya uno mwaka omongina oyimuka mwana kwa manyora seri goes kwatakanga tigamujunia kaboko iga dirio kumujuni mongo seno ayo mugaka watabanga na bondo uchaeto mwana ororio chaeto mwana so that parenting nyomba yamanya koleta division omwana umanya no ne school tingo kun mama no ale na tata no ale tata na mama bakunga so tuachangia ekegori etarigo gochigo etanga kurwa samana okay komenta na hiyo nande tugate genteke simi internet injiro yani technological development tiabeire abane bamayete amange kubwa bayibuli uranyore gugwaka gosemia abana nyomba abana batebenga no why aren't you parenting us like Americans do no barabu bachaira bayibuli babo asengincha bayibuli babo bono bali go parent buna bari baroje TV mbamaitene program gosemba ekipindi baroje gaiga gekale abana baile a lot of freedom batabeke boundaries gaiga bono numole old fashioned mbamaitene it is for their own good yeah. So appreciating where we are coming from, appreciating technology, tuwenete kubika imepaka. Nki umwana wako ligereria se TV, usase simi kwa mgolei. At what age oko umwana oyesimi? And igoko mwako mutiga ogende room yae kuligereria simi echo throughout. Nkia kokora sesimi which sites is he feasting mbara wibare role model a few years ago a game nere abana babwa tesesi with the ultimate thing yalengenga they commit suicide and several did. By the time parents woke up, it had gone too far. Yeah.
Nandagu, they are doing it under your roof. Ko mwana a lot of freedom. Mwana awate room yaya. That is okay. That is good. We are not fighting against. Lakini I have no mwibuli mkwanya kusiumeliga what happens there. Erumu yaye no enya sole no amaruale ebinte binge bire magu utamanyiti anayo mwibuli you are providing under the guise that we are modern. Ntugu at time for our children. We don't have time for our children. Or if we have, today is that day. The day mboranga kiata get favors na bana batagete bakoraki bamwanje so we go out na bana bamwanje tego going out ngai ci hoteli marunko ni gwara dadinere nkunywa abana ngangu chiesa bale ago chiesa minyoka isaga tindi tamete nganki agokora o chichekera siyese bosomo ibori yuyira maru nyomba amaru ayikeranya ira nyomba tamete nganere bwe kunye ire ngoro. That is how most people, most youth have gone into drugs. Madam Kuira Nanda, sorry, tigana cha ase nseme ya Mr. Dominic. Ekene nkelinga bono igase ense onchokire ebintu byonchole nande bintu mbiro tanyari gutangana n'injinere tutairane munatwalenga matukakare ikyagera kale niko twamenyete abantu bari kumenyamo ase umucyo yo mu buzuba menya samo rende tukunya gutarirana ekenyero mu manyaine lakini ndi ase emyaka ya lero niko konyoranga ase ngenjo abantu banyole mirimo ase town bona bamenyete rentals yo konyoranga no ena so manyete tumaite bamenyete ase enyombere next mu manyaine mo corona woka ase ngenjo ebintu bono byabere bigonjere emitando yabegocha njira kieye umuibuli arabe kako rero umwana oye abe gagwetanga tesona ni asamangana ngabunaye biamon anene na madam ikawa tika wotema ntugwenete go create time eli we gotange ebintu ebi we create time tobe n'abana baitu omanye nki omwana gakora from A to Z unabona nyakare school a good school ta kuiro mwana school azota manye tinki asoma litukero nki akora litukero and that is why we go recipes mwana yunki asoma mambi nki akora so that na yo monite nonya kutukari school o monite nki akora again to kete mwana tigande school mambi lakini naye create at least 2 hours chao na ndo manye nki omwana oyo abugata magania egero omwana oyo create to kurukana a good relationship was a good that's a client yo taerabo lakini yaso mwana rosio kuama tobia nerabe asiboke egero koeres iko ekikia ngekonye gutanga again to kinde na ndora konye gerege konye gutanga takwara abana ko watch ulabono ndobwate merobeli y'abana lakini merobeli y'abana kwanyoranga no chikatuni chire chikwanda kunyoma omwana omanyanga na inje ko watch chikatuni je karotuni ntuto arasire ko sito kuikatize chitokana na ntuto liya maru tokore ntuke onyo inada wati to preventive interview tigereria ngonki omwana kurigeria CCTV monitor. Yes, moetive, lakini monitor. Ige tokende ya kabere. Let's una madam wata bachiru mchi abana baitu. Ige tumanyengi ya okore koro. Na ekense mende ya kane monitor nini freedom ya kao mwana, lakini freedom what monitored. Nkia koenda bakora nkia kora na basani mosani kiare nere because kwa moyo freedom lakini kwa manyo ya associate nere na nyumba na ara na into na bible yeri gotanga gusina mangana ya tatu koro tigatore tonye gokunywa maruwa go mwibori ta kunywa nyumba kanywa maruwa kole ngento kieki onywa maruwa go isikaria ochoso nyumba omwana tari kumanyanga ngwa koraki nkwanywa maruwa anyako kunyurendeke alitogote bangangonye kusiba siba kingwana akomwana atari kumanyanga ngusibore
ikotindi goteba ngonywa maru lakini I'm saying nga asuri utari kunyara gotiga pi bono rio rikora gento gie ta kunywa so gusibwa abana because we are preventing this generation nere bwato mchando na adesa on top of that kogo cha nyumba baigoli bali banaleta kogora maru cha nyumba yandote because you are bringing issues na bana ba nguchire go bring about enyumba kero muntu abatari chikoryaye umwana abatari chikoryaye umwana abali chinsago cha nyumba tore kumanya nki umusanga bi umwana gocha mwana omwenda freedom to make chinsa mogo itanyomba usanya mukari kusaba nyumba chinsa mogo saba umwana tumubekere chinsa abona takoragira usaba ntakwesibye chinsa kuchiesa nande ngeya kuchiesa so those limitations nchitiko konye asogo kora parenting intevengia na ko avoid ko kutanga abana go expose wechiase emechande yemenge ekoretwa wetera se ekaborieke madam erinde okonye ke orieke gwate boku gwatera na nkoro ntwa boto gumo konye umure gwense ga tebanga nigo bono bakaba chivo igure chiba nigo abanyanyimbo bigo babere kwigora chiba asigo tobe tokoranga we are living as NC hendratebe etabwati mwerekyo ngike bwandreta gokorwa asabwatani ababonzi kubwatirana irine kone kinga ngutanga tole enare ya marua na boigo anene mono ama kwa gocha asengencho yokunyo kwa marua atanjeti Gokora appreciation as those declarations tio mokonyi wense na nsabe nga walibo bao kolegas na serikali wanjira nenga egente ke nege komumono ikiegera toko banga naye okonya nandi nayo oko enforce ige kobe igasi enkong kiena bogo ikasi getukwerengeringa alia enye ko enforce iga mono iga ya nero osenga kiekare koira na magega igon come support on that and then serving actually my colleagues to korana warau waire ingane seriously nyorete nga ngokore gasi enforcement tari gasi raisi ebitoki bia kurua ase eba everything ante benga tima digo se vira kereiri ekiegera na korro montor very progressive asinge okoni amaru ekiegera okorra progress yake yo aida onyoro mwana enero fall into addiction gose ebinte bibia korekana na onye kwarigereti goro news ya Citizen TV na rochenga bantu mbale wire tu amaru sentika na for sure kuiberwa amaru kurueba several times will not make your money go. You will not succeed in that business. Ogo sabang da sabenka kolinga tubwaterane onye tutaide combine enforcement turigibia sarebia oturakore kwementere ngeri yeito lakini taliebia ba oino okuna kubukwa enkopa kugani kwana nanji yeah ensema yao Mr. Dominic kwa rabire goko kwana n'abantu anene mono babire gutwari naro ya marua nabo iko kwenyora se asibata kagirete babarabe
pameta utakunya marunga ngake bano baiberi baikera ase batangirite maboro ogosema linkoro ase omonto otwalde naro ya marua lakini mono kete kuchigotika na ndinjira kiarabe gagutika biamono taita koteba mo gosema linkoro because onya kwa beire into addiction that is why unabona rehabilitation chigo toko elio wetange kabisa korwa ase okonywe bindebi that is why rehabilitation chiabekirwa echi chiko ba regulated na Nacada na muna si region yeye kumanyanga nkoruchire oborwari bore gento kieke bore tu standard yeli gokonya abantu aba kwerusya na after rusio I can just testify nga se miaka ya nemeke na kolele komia se enseme ya mwana rehabilitation ingo testify na mbaro ba urororo abange ba kolele gento kieke bono igana bara bari chi ambaza deskari ba gutangaza na kimunyu gento kieke amaru munywa chinyasore munywa ebinyuwa byo gutinde igo asumuntu onyure that is why when let ko anda unabona madam na to tebi ngayura ende use website unabona ya Nacada oenda aliyo nyogokuru te use Nyamira use Kisii yo checkinga ngayeri ya kwere ndagani bokwana use Kisii atogochanga Kisii gaga ninka mono abagote banganje ndo use Mombasa meritini yari ya Nacada ngende kore ento keke ndwari woro gokonyora ngari ngare uche Gusii akore ento keke orwari in other words chinse mechi chiabikirwa egere asurio takitobo konyi akore ento keke awo umuchando monora akore kero kwanyora semita ya maru nekero ogote bangaya kire ko bana bongo kore ento keke jerate yondako ndakonyu okonyi mbororo na there is a second chance toko tanga life begins where you find it kwanyura maru ase miaka ye bujumaega konya tuwe manyiti usene university ole usene college usene merimo kwale bono nota kitego cha another life this is the opportunity yokonyora so kuetere rehabilitation and treatment asoko ba monitored ose withdrawal njiko bwa bara withdrawal sise ko banga to chimanage tina na bajigo kokora gento yeke chikoreta no muchanda gusina ndichiwite igo so ko ba monitored obe screened o e therapist chiwenete na ndege utoka use broken families chia beirororo okolero family therapy okolerwe either maybe tobwate chikuru na groups chire open asuko walk in oendo tegerere bari batigire buri ruse bari batagete gutiga ngigere bagoraki batagete gukora so that wenyore ngakwarura se magana yogutinda okay ontengiche ase madam ase nginchondo chebiro bya bere bigotomyo kikegima madam ono ntatorwa basenyu kwa mwali na boyiko engana yawo yo mwali gokyase muliro Ndizi TV anana mono ekermo ochengire wiki okay anene kabisa uko bwena kurua se ebinywewe bito pia tumikire bobe no wansa na a community tigato changere tokonye bali babeira affected ukoruororo taringa nande kere Dominic ya paetira se Dominic usondo ngato Dominic bakoira nanka nande mungo begete bitina nande mungo begete pressure chiri bataranyare wika eki tubwene tokomanya nkeringa addiction no borwaire buo bongo igo bongo boli mbura ba buya wako kolikwerende wako without pressure na umuntu kubwena ngebwene tamanyenga in the first place nkikia mote kiagerete aga so ukonyuku usogotumia mariogai once that is established nkolengi umuntu na bakobwena with the support of the community
community ere the significant others. The significant others involve the wife, the children, the mother, the mother-in-law, the father-in-law, the brothers, and the entire community at large. Gukorera iga wiki yetu gwata prevention nande kotebatwenga prevention is better than cure. Lakini rende mbale bali bansire gutumia baetira soko bakwa Dominic gusondo nga Dominic igo turanje tubaitabe ekere bakwirana. So we integrate them into our families. We integrate them into our schools. We integrate them into our workplaces and into our communities. Tubagokere, tubagate, then they make their baby steps as they grow. Ikina kindasa babantu. Kobwa onsi. Ngotewa iga. And this one now I'm addressing the Kisii nation. Amaruna mange sana tugwate asekenyorobi esebinyorobi ito. Amaru igara asire onyaye nainche tukubwatirana. Ayene amate yao mukubwatirana. Nga kitura akore togorore bari bagokora ki bari bakwenga tubarusi ororo banse ibiasara binde batige ibiasara bya maru ikero manepi ekero na bwate seti chief witera maru. I was shocked nga maru alitali maru amaru ara machabu sana. Bitari bintu bigwena takogenda asomobere w'umuntu. Besides that, ekero umuntu agutumye bintu by'ubutindi SM nere yobonge koba twisted. That is the dopamine. Wono nandine ko give pleasure. Esa kobanga to replace that dopamine receptor asobongo nebirewa namaru nebintu binde by'ubutende igo tuasiririe generation ikiero unde tatagetio kogechigwa nona no tatakogechi ekero kogechigwa mburu kuibube bone kirakia tanga enkoibubuye asemente na nyura maru enyubete buye lakini ntomanyete nga most of the times teriboigo na bukonyo maru up to a given time kwa makonyora nga wansiri kuibube afya yao ya chire bube yeah. So I urge people turusia maru ikinyoregeto ibinyoro byeto. That is my appeal. Turusia maru chinya sole chiachire. It is really gaining a lot of popularity na korwa statistic na osome umwaroranga enya sole now is taking center stage asabasaya. So we need to really address it. We need to address it. We address the source. Nga yie kuruera. Ikiere nyasole, it is direct. Dominic na atakuana, lakini nyasole direct. Ugo sare kobo ngopi, okobo balimo. Bigobono, we have to choose. Chibalimo totagete chitokole gwirende chitoraye in future, gosene chibalimo togotigera our future. So I urge every one of us to be attentive to their children. One, make just 10 minutes. The 2 hours, Dominic yatewa nechi nyingi sana. Just 10 minutes. Uli umwano teronga kikwale.
nkigia kogokia nkigia gia kogechia aye onye kwagechiguga ngaki kwa resolve ike kwa mo encouragement eke gwakora bia lakini eke onye na nko banjae inango cha ogekora iga na iga tali rio kerege nto mwana okore tokogikeri sometimes they have very good ideas they have very good ideas na abana bonsi abana bange abo bakorete kwirinde basoire into addiction they have very sharp brains they have very sharp brains and totebe ngokorera iga tumanye nga advertisements just speech gokorwa ne industry ya amarwa gose ebinte bindi echitarget tibali bataranza. That is why they use models to advertise. Mbanya koira customer yawe chikuba advertise. Umuntu wete para uro mutarome. Nanya koranga nero advertise yamaru. So let's pay keen attention to that. Inkibatari utumie rumonto tindete we advertise. So let's wake up from our slumber. Tugaidia bana baitu bia tubagate aliyese bagule. Let's correct them with love. Let's correct them with love. Ogo Teresa tariokogwa. So let's also embrace badiba chire riab and bairane. And babe good people in the community. Yeah. Sangenchu mo direct wana kama tenge biro bya chire Dominic naye ase obwinge kigima nsense yamo etake mo nkyura bo gokorwa basengwa bo mwero cyase muri Ndizi tete gote yumurigereya cyane nende tete ya amono ngoligereya basai was among the youths in talk about affected mono ni nyowe banyano bongo boito ebo komachwa mono umuntu wa kara wikirese ni miaka 25 24 unaliyo bongo wa komi. What do you imagine una statistics yara koroking abana wale between you say 1 to about say 15 wanyaranga bana ile okora ngento kieke gose 24 years 15 to 24 years kwanyaranga kunyobara inyaso. I remember na kimada mwate kwa enya sole nkuriero bongo and that is why majority iteje okora ngento kieke tugochi Gusii ega kogara ya interview no bongo ya interview na reasoning so emotion sito njirigo chikoba una chiare koba esengencho tuarire bintebi so wakonya umusale emotional tari kunyara ku control anger yeah because bongo already babete interfered because my happy is no ina send this TV ase chume if the management na bande na mwanya ora chinga kirune chiga create even 5 minutes a day kimo mokoro basemya goreye binte bigose mokobeka obobe wa aida usemenya sore bobe bwa maro ebintu bunebi na ya ndonzi azoro murigeria tema ngo ikero musawe yo mugose babere tema ko bakwanera ko bateye obobe webinte byase family ya site yabose mbia mona so ikira na se studio Ndizi TV tebeli kolyo mwali madam twakwari ni ribotambe kirenga kikore Gusii igakoraga ni gocha no arige ni kigima linde tobe tokwenda gosemia apaligi Ndizi TV igoro ya mangana arengete obotumiki bamarego yo gutindia amonje muri Ndizi TV ni gotobe gusanga na madam Esther Okenye oyore manager regional manager anemono alsekyumbe Nacada na boigo director Dominic Bosire kurwase ensemo ya Salmo Rehabilitation Center obire gusanga na intwe amange anemono arengete obotumiki wa marwa atanjiri na boigo ebinywegwa ebyo gutindia anemono igore chinchera cyo wetanga sengenche bate
bateninga ugwetanga ni gokoro kwengenjo kubwa okobweni wase gumwancho muri Ndizi TV no kwebe kwigwa etange kegima onye turachaka nabo etange kegima tubasa goswana na magana bune osena nonyanga kwabere gogoswana na ase amangana yamaryogo yogutindia atalio mwali nabo ko babukorwa senseme yugukobwati amachiko babirwa korwa nabo gotarera rehabilitation center endeyonsi ere angena asore nabo konyaranga gwakore kwabere gutigi inare yamari batanchi nabo igo ebinywe gwa bitanche wikera chinga kichinde abatake yobuligo byeme Ndizi TV. Okay, asing inchulo si madam niga bwatinga na yamo mwete kia gaso tia mwange na be tia mwali bagari ya bene arate binga na mwali mwete ngambale bali mbwate imechando na mudaga nyogo semia ntobwata a toll free line 1192 AM kianda ibere na muwaka esimiororo you'll get our counselors there 24 hours a day yangu chakabasana bobesana tinkwana igore it's a toll free Nacada line and mnaweza pata usaidizi hapo at any time AMO kianda ibere 1192 nabo gwake simi ya umwancho muri Ndizi TV obego usanga nabasemi obara bakonya anemono igore chinchera orape kugwetanga nabo igo gukora kenari ya marua atanti nabo igo enchero rabwetanga ni naro ya yokonywa ebimyego nabo igo amaryogo ao anemono ayuaberera koba ege singizyo usabe yakoba omochando ase obugima wa ase go mwancho muri Ndizi TV nyoranga alitukolia Jumatano likolia mambi nigo torabeto gusanga n'umuwaziri w'ensemo yoboremi etugo nabo igo oburubigwe chinsu Alice Manoti ko ase county Nyamira ndero tengera Ndizi TV ase mambi torabeto ko amaige yanene mono yoboremi nabo igamanga mange ase go mwancho muri Ndizi TV na basabirenga mo basagusuka sengencho ime Ndizi TV to kwarigeneretie emeroberi menge kegima emeroberi yo hoseme ukumanyina boyo kogokia ase enjera ijabene wekera litukulia mambi nabatake iroburero byeme Ndizi TV nabo bwansu ubumugusi Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power